Згәабзиара уашәшәыроу, зҵаргәаныҟәаратә система еилаго, адиагноз ДЦП ззықәгылоу ахәыҷқәа Урыстәыла Елизаров ихьӡ зху ацентр аҟынтә иааз амедицинатә наукақәа ркандидат, атравматолог, аортопед Георги Чибиров идикылоит Аҟәатәи ақалақьтә ахәыҷтәы поликлиника аҟны хәыда-ԥсада. Рашәарамза 24-и 25-и рзы еиҳаракгьы идикылоз афонд «Ашана» ахылаԥшра зырҭо ахәыҷқәеи ареабилитациатә центрқәа рахь иныҟәо ракәызҭгьы, рашәарамза 26 рзы изҭаху зегьы агәаҭара иахысыр ҟалоит, аха уи азы афонд «Ашана» иадҵаалатәуп. Георги Чибиров амедицинатә центр Елизаров ихьӡ зху аортопедиа аҟәша деиҳабуп. Иара аԥышәа дуӡӡа имоуп, 10 шықәса инареиҳаны абри аортопедиа аганахьала еиуеиԥшым згәы бзиам ахәыҷқәа аԥҟара рзиуеит, иаҳараӡак абри еиуеиԥшым ицәгьоу аформақәа ДЦП ачымазара змоу ахәыҷқәа ацхыраара риҭоит. Хымш ирҭагӡаны Аԥсны хәыда-ԥсада ахәыҷқәа ахәаԥшра рзиуеит. Урҭ хымш ирҭагӡаны дахәаԥшуеит, иҟоума ахәыҷқәа ҳаԥхьаҟа аԥҟара зҭаху, ДЦП ачымазара змоу. Нас уи аҩыза, нас аԥҟара зҭаху ахәыҷқәа ҟалар, аҩбатәи аетап амедицинатә проект аҳәаақәа ирҭагӡаны аусура иацаҳҵоит. Аҩбатәи аетап аҿы ахәыҷтәы больница Аҟәа иҟоу, нас абазаҿы аоперациақәа наигӡоит иара. Георги Чибиров Аҟәаҟа дааит афонд «Ашана» имҩаԥнаго амедицинатә акциа «Згәы бзиоу абиԥара» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ари аус аҿы адгылара ҟанаҵоит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра. Акциа актәи аетап аан ахәыҷқәа аҳақьым дрыхәаԥшуеит, аԥхын анҵәамҭаз имҩаԥгахоит аҩбатәи аетап. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны актәи аетап аан иалкааз ахәыҷқәа аҳақьым Георги Чибиров аԥҟара рзымҩаԥигоит. Были пациенты с болезнью Шпренгеля, допустим, редкое заболевание, редко у меня встречается. Болезнью Пертеса, тоже не так часто. С родовым параличом Дюшена Эрба. Генетическими заболеваниями были вчера пациенты. Много плоскостопиков. И, к моему счастью, и к моей радости, и здоровеньких деток тоже приводили. Мамочки озабоченные для того, чтобы вот убедиться в том, что всё хорошо. То есть такой насыщенный, интересный день был. Вчера прошло 18 детей. Вот, из них трое отобраны на операцию. Вот, и все трое прооперируются в России. Эти операции, там при помощи аппарата Илизарова будут удлиняться ноги, корректироваться деформации. Это что касается вчерашнего дня. Вот. Что касается сегодняшнего дня, то тут уже пошли пациенты с ДЦП. К сожалению, довольно взрослые дети, это старше 11-12 лет. Вот. Но требующие хирургической коррекции тоже. Отобраны четыре пациента, по-моему, четыре или пять пациентов на хирургию. Четверо согласны оперироваться тут. Мы их будем тут оперировать. Амедицинатә акциа «Згәы бзиоу абиԥара» хацыркуп афонд «Ашана» аусура иалагеижьҭеи. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылантәи иаауеит еиуеиԥшым азанааҭқәа змоу аҳақьымцәа, аспециалистцәа. Дара игәарҭоит, ацхыраара рырҭоит згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа. Афонд «Ашана» аԥхьаҟагьы амедицинатә акциа «Згәы бзиоу абиԥара» ацҵара гәҭакыс ирымоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.